Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík januwari 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bout din fán hotábattára no tuli zor bane. Torbiyot gom no, ar tula foribó hámaka héinla yó giyan no buzí. Apke ehón éilla situation aigiyé dine 20-an zodi hotá di beçáile yó hom foré. Aziya becá beci mosibot duñre Rohingyar fiçe uore koumor zero point or mazé. 72 gónthar cómo, hoitto 2 góntha óile korib 3 din eri, 3 dinor thaim. 3 dinor thaim loiyóre hodún manúic goillé eçé, inor babote. Goto kailla 17 tarík, furu 17 taríkor din raitor 3 bazé acanotor mazé hodún manúic zaiyóre goillé. No? Yar agor din, 17 taríkor din dinor mazé BBC ttu uggúa riport diyé. Riport BBC r ekkán hóbor diyé de, hóboror mazé duwá maincé hotá hoiyé. Yá ólottí báffi ekkán kissú óit fare, mosibot, doca ekkán gorit fare. Uggúa manúic óiye de, ziba uggúa NUG r mazé ham goré, NUG r mazé goót táikke, ói, age UN or mazé goóror ham goittó, ziba filhal, Rohingya nam te no zani, Aichomu ne ki nam? Ong Chomu na Aichomu nam. Bar sorot ibar nam eriya. Ibe kissú hotá hoiyé. Ar uggúa nam sára uggúa maincé kissú BBC r mazé hotá hoiyé. Mani 500-or uore manúic ARSA ye maijjé, endilla ekkán riport tará héçe ainné. Ar marer de haçe ARSPH or maincóre 20 zonor uore giyói de bosóror mazé mari felaiyé. Asé de híinot hunki edde domkir mazé. Itará dunuzonor riport BBC r mazé. Tohón e báffi, BBC ttu yián riport donor motolob, einla ekkán aloksa, hono maramari nai, doradori nai, hono baza uza sára, tohón e báffi, e halotor mazé kissúkkan aiyér, bifot ekkán aiyér, yián noóile sajes gorí BBC r mazé hóbor no dito. Hono zorurot no foredde. Yar eddin agottí kemor mazé Bangladecor uggúa sorkar, dhoóñr sorkari bafe dhoóñr uggúa manúic giyé hotábattára óiye. Zero point ot udda giyé. Ehón tarár átor mazé onora asó de hétalla, ítara zaá goré taá. Ehón tará ze decót asó, ítara zaá goré taá. Tóile ítara uggúa insaniyotor ham gorédde hodún, insaniyot hoilé maincé kissú modot sodot de, tax wagaira de ítarare, UN hoódde ítarare, ítarar kissú, ítarare beton diyóre manúic ókkol raikké, tui ikká uçé za, ikká eçé za, ikká eçé za, iín za diyériya. Eilla goór ham goré deri. Rohingya girós asé hoçé beggín goór. Te eçé ham goitté goitté, eçé uggúa NUG hoóde eçé uggúa goór beggún Bormar sorkar dol óiye de, eçé ibare hamot. Mane NUG r mazé yó UN or torfóttu hamot goillé Rohingyalla no. Rohingyalla no. Baki raha ibar solasol zar zargín tete eri. Eçé ki kiyór hái kiyé dhoóñr ne mogor BBC r mazé hotá di beçai hísabe andaze báfi faridde Rohingyar febar mazé nai. Rohingya koumor dec fade sistem ibar uore nai. Kobi kidar gom hotá hoó dó de. Faida no óileyo gunari no. Lekin háillari or mazé gunari beci óiye. Hotá hotá ekkere. Ibe issue banai yar yó báffi. Óite fare ekkán kissú ór. Hé, te 17 tarikor din raitor 3 baze, kintu dinot diye de na, dinor 7:15 bazé beinna, 7 bazé etokkonor mazé diyé BBC. Iye tuli diyé netot. Raitor 3 bazé hodún manúic. Manúic ínottú endilla hát de, Bormar kúleyó, Bangalor kúleyó, duni kúle hát. Mogor ítara hoité ki hoó, ARSA ola zará asé ítara tabbe gorér Bormar loi, Bangladecor loi. Bormar loi óre de asé tará sutiya gorí óre soler, Rohingya koumoré nuksan gorér, maincé hoité ítara en hoó. Abar ehón buzá zadde zetobar ítara hámla goijjé, gelde bar mazé hámla goijjé. Yíaye Bormattú manúic aiyóre tiyari bordaror mazé. Ebaror mazé yó zode ítara hámla goijjé. Gelde barot hoódde Bangalor uggúa fulic manúic ó mori giyói. Héçe maramarir mazé honó maijjé hoói no fare. Tóile hé thaim íba tiriya. Ítara okulor sorkar loiyó gom, mogor ítara hoitó maincóre hoó ba, ítara gom de, ítara en de, samici gorédde, en hoó. Ítara Bormar sorkar loiyó gom, Bangladec sorkar loiyó gom. Héçe fóko uore zaiyóre ar uggúa de asé, ARSA ttu de asé uggúa manúic alok óiye diya. Fundor uottú de asé, siyara aitté mangori félai de manúic íbayó ítarar loi tak óiye goi. 2000 ttú plus ói giyói mottor, abbu amma diniyan de asé sót gorédde. Íbattú program asé, ARSA ttu zibá neeli giyói duizon, moloi sáb. Ítarattú program asé de kiyán, ítarar loi gile ítarar faida ódde, ítarar hoói fare hon zagat ki asé din. Tóile ítarallai, ítarar yíanollai estemal gorá forer. Ar héçe ze fáth goillé, íba óilde hoor uggúa dekílam, ar bazu gat diya manúic uggúa mora dekílam. Bout faltu fonna tonna zará, fonna eri modarasar dháko no za, bol age Hindustanot gile, aibar somot fonna de no foitto, ganduwa goitto goitto, aibar somot de asé foori uggúa loi, lari uggúa loi kini loi aito. Endilla hodún, tobe bam hodún moloi nai, tobe bam moloi. Moloir bútore de asé, mula ariya, muiloi. Ítara hoódde ítara cóhid ói giyói, musolman mariyóre cóhid ói giyói. Hoódde ítara foóñti foóñti jonnot foóñicce, jonnot tar gánot foóñicce de yián te hoói no fare. Ítara yiánot foóñicce de. Dami cai de asé, goitto goitto uggúa dami cair hotá asé. Tóile íte ebar mora uwar bazur mazé dekílam de, RSO buli hoi leká asé. Mane fucake tucake. Tóile hítara Bangal sorkar loiyóre yad gorí, Bormar sorkar loiyóre yad gorí. Okultú ítarare aní aijjé, okultú ítarare aní aijjé. Bútore zaiyóre raitor 3 baze ítara zaiyóre moka moka zaga loi goi. Accá, notor mazé uggúa bonduk fire goijjé, baade Urusul sare dahotte fire gora cúru. Zettór mazé shot for, shot for óiye, kore sarigúa, sarigúa baze, dekér de ítara uin no. Honni no, Bangalor sorkar no, Bormar sorkar no, ítara de asé koumor holla haçi ókkol dahér, RSO-r bazi finda dekér. Te etokkor mazé uggúa duwá maramari óiye, dui tin zon manúic moilló diya etokkor mazé. Ítara ekultú yó logiyé, okultú yó logiyé. Manúic dui dahottú hañsat ainné. Ainné de ainné kúb cúndor gorí hotá báñgi ainné. Mani góror mazé oin dórai diyum, ítara ziín zuraiyé hín furi zogói. Hoçé, refugee camp or mazé zará ziín zuraiyé hín furi zogói, góror mazé oin dórai diyum. Tóile Bormar loi ettefak asé deke Bormaye doroza kúli di aiyó, Bormat gelo bái, Bormaye kissú fana dilo, ziín Bangalor mazé ekule fare, hín fana no din, ekkuar ziyolot. Hoçé, hín ekkuar ziyolot gola bole. Ekule ziín aiccí mata o, mata o saiyóre. Eçe beggún hóraf no, beggún gom no. En hoi dóre duwa Rohingya thaimodor manúic, en hoi dóre hale kohóno Rohingya thaimodor manúic nai. Zeddúr foijjonto añára buzír. Hotát tará ezzone dahottí bonduk maijjé, mottor sairó dahottí mari bonduk. Ezzone haró hone marer biccác nai endilla. Kiyá sairó dahottí ekkán zagat marer dóile duniyar mazé sirif Pakistani koumer aái fare de, noliré uzu gorí gorí hín kahawot asé. Oinno koumer aái no fare. Haró hone maijjé biccác nai. Taráre tará mariyóre duizon moijjé en hoó. Taráre tará maijjé de, éçe yó cóhid tuwar de. Taráre tará motolob tará sairó dahottí maijjé toó. Sairó dahottí marar mazé de asé. Itará guli uitará gat laiggé, itará guli itará gat laiggé. Éçe mazé miyale gura fuain moijjé, bura manúic moijjé, kissú gaili óiye, yián. Bála, sairgúa bazar diyala mora. Itará zettór mazé mora dóijje. Nofarónor surotot. Uitará guli maille, itará gat foron, itará guli maille, guli añáti zongói. Allaye basaile fare. Nofarónor surotor mazé ki goijjé? Hítara dase ekkán Bormaye ziyán goró uá barbar, barbar gorot hoindara diya. Hodok furi gile goi, zaibo goi. Tarare honókiye kissú kissú tarar goinda de dui din dóilla uá. Tarar manúic tarar bútore asé. Kiyá beggún Ruáingga de, Ruáingga hamot no loile ham goríbo hone. Toi Ruáingga hamot loile ek din dile ariya. Toi tara de asé, e kulor manúic o kula asé. Sutiya gorot de, e kulor manúic e kula asé, sutiya gorot de. Hé hísabe mukammal duni dahór hóbor loiyé de éçe, hóde héçe de asé Rohingya Tremodor, Rohingya Ketere Apuer, éçe de asé Boicó Mugri, Ataullah sábor asé buli tarattú hóbor óiye. Tarare hóbor dóinne, hóbor endilla diyé. Yíanollai guli mari ettó félai no farer, ke gulti Bangalor fulic asé, o gulti Bormar fulic asé. Bangalor fulice ziyól di féler, Bormar fulice uzai ze hañsar mazé. Tóile yián hoitó saidde ki, Bangalor fulice fana agel diyíl de, ehón Bormar fulice yó ehsáni gorédde yián mochúr ói giyói. Bormar nase kaiyé yó ehsáni gorédde yián Rohingya koumor uore mochúr ói giyói. Toi kissú kissú duniyabi giyar mazé lekédde Rohingya Rohingya maramari diyé, kissú partiye partiye maramari diyé, gulaguli óiye, eddur héndilla lekédde, ar yar bade kissú no lekér. Faga forot dua. Toi hóbor dóinna hóbor diyé, uba Boicó aiccé buliyóre, toi hóbor mazé de asé kamiyab no. Kamiyab no ónor zoriya tamaiyóre 18 tarík fán, 17 taríkottú goli 18 tarík fán kamel ítara de asé éçe. Gór duar onjala di foto moto gorí félai de manúic ókkol. Gór duar onjala di manúic ókkol keén goijjé foto moto gorí félai de. Borma sorkaror híin uá. Borma sorkare ei de asé tará aní aijjé toó. Dhok mare fán. Ezzon neeli ikká gile, uite uggúa mare, guli ite uggúa mare, ite uggúa mare. Ezzon neeli ikká gile, ite uggúa, ite uggúa, ite uggúa mare. Dhok mare fán. Kiyá óre onjala diyé de, mare de. Toi hé hísabor uore manúic iíne maincóre elzam kúb de, RSO ola. Mani ki, Rohingya Ketere Apuer zará asé, hítara hóde hórafi goré, hítara no zane, reng goré, rong goré, endilla no, ham iín ondilla. Mogor taró kamiyab no. Tará yó ham ibá ki nái, kamiyab nái. 1900 bóut deri lóti tará 94, 95 mazé lóti gór uza uzi óiye dé. Tóile íba aró age lóti ham íba cúru gorí óre, unone durma ujutor loi zaite 2-4-10 bosór no lage né. Mogor manúic ínotte aklas hóde cisiyan abodor nái. Toi hé toi ella buli óre ítara kamiyab ói no fare. Eklas nái zetalla. Toi yíanolla manúic ín hé óite burai gorát, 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 firkabondi gorí, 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 burai gorár mazé aij foijjonto roiyé dé. Aij foijjonto ítara burai gorát roiyé dé. Toi hé hísabor uore onora ki báfor? Onora hás gorí dua goró. Bout hotá asé aró bútore. Toi onora hás gorí dua goró. Ítara de asé RSO r manúic. Óittor 3 gondalla, 72 gondalla de asé ítara goillé ére. Ziyán gorá foré yían tará goríbo en hoi. E foijjonto nakam. E foijjonto nakam. Fecá giyói de mumikká no za. Te hé hísabor uore bakigán onora tarare báfi faror. Ítara hoddúror holomboror, holomboror mozin bura diya. Hoddúror bura diya. Nam dóri hoilé ítara action gore. Ehón onora yó action goríballa buli aró mozbut ó. Zara Rohingya Democrat supporter zara asó, action goríballa, mozbut óibolla, mozbut ó. Faidat táibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.